عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد اللي هو التتمة ديال لاصيغ اللي كنا ديجا بادينها في الفيديوهات اللي فاتوا من قبل. Alors نبداو على بركة الله بلا première limite de x tend vers p de sinus x sur x moins p. Donc limite de x tend vers p de sinus x sur x moins p. Donc في الفيديو اللي فات كنا درنا les trois limites usuelles. Limite de x tend vers 0 de sinus x sur x est égal à 1. ودرنا limite de x tend vers 0 de tangente x sur x est égal à 1. Limite de x tend vers 0 de 1 moins cos x sur x au carré est égal à 1 demi. Donc هنايا عندنا x tend vers p. Donc غنحاولوا نردو هاد لا ليميت على شكل واحد ليميت ايزويال. دونك باش نردو هاد لا ليميت على شكل ليميت ايزويال دونك خص تكون عندنا هنا x tend vers 0. اول حاجه خصنا تكون عندنا x tend vers 0. دونك غنديرو شونجمون دو فاريابل. On pose grand x est égal petit x moins p. Lorsque petit x tend vers p, grand x tend vers 0. ياك دونك الا كانت عندنا x tend vers p, grand x غتكون tend vers 0. ها هي الا عوضنا هنا x p غتخرج لنا p moins p هي 0. دونك هنايا بلاتي نديرو x petit x est égal à grand x plus p. غنمشيو نعوضو limite de x tend vers 0 de sinus x de x tend vers p 0 du sinus x sur x moins p est égal limite de x tend vers 0 de sinus عندنا petit x هيا كتساوي x grand x plus p. donc x plus p sur x. هنا عندنا sinus x plus p. دونك كاين اللي غيقول لنا كيفاش غنحسبوها. دونك عندنا واحد الغولاسيون x plus p est égal sinus x cos p plus cosinus x sinus p est égal عندنا cos p كتساوي moins 1 يعني غتخرج لينا moins sinus x. هنا عندنا sinus p كتساوي 0 دونك غتخرج لينا بلس 0 غتخرج لينا moins sinus x. دونك نكملو هنايا خرجت لينا sinus x plus p est égal à moins sinus x. هنا راه ديجا الا كنتو عاقلين راه في السانكيام كنتو قريتو هادشي في الدائره المثلثيه x plus p sur 2 x moins p sur 2 sinus ديال x moins p. المهم هادشي كنتو ديجا قارينو في السانكيام في الكالكول تريغونوميتريك. alors limite نعاود x envers p de sinus x sur x moins p est égal limite du grand x envers 0 de moins sinus x حيت عندنا sinus de x plus p كتساوي moins sinus x هي moins sinus x sur x. donc هادي عندنا limite usuelle sinus x sur x هي 1 limite usuelle donc كتخرج لينا moins 1 car limite de x tend vers 0 de sinus x sur x est égal à 1. دابا ننتقلو للليميت الثانيه. la limite de x tend vers p sur 6 de 1 moins 2 sinus x sur x moins p sur 6. تقريبا راه نفس ليدي كاملين نفس ليدي. هي اننا غنديرو شونجمون دو فاريابل نلقاو واحد الفاريابل كي طون فير 0 ونحاولوا نخرجوا لي ليميت ايجويل. دونك 2 نديرو ليميت x tend vers p sur 6
de 1 moins 2 sinus x sur x moins p sur 6. هنا عاوتاني نديرو اون بوز غران اكس ونبدلو شويه الفاريابل نديرو غران طاش ولا شي حاجه. المهم اللي بغيتو ايتيغال اكس موان بي سور 6 يعني اكس صغيره ايتيغال اش بلس بي سور 6. قلنا lorsque x tend vers p sur 6 h tend vers 0. h tend vers 0. Alors d'abord on a limite de x tend vers p sur 6 de 1 moins 2 sinus x sur x moins p sur 6 est égal limite de h tend vers 0 de 1 moins 2 sinus x هي أنها كتساوي h plus p sur 6 h plus p sur 6 sur h. حتى هنايا غنديرو ديك القضية ديال السينوس de h plus p sur 6 est égal sinus h cosinus p sur 6 plus cos h sinus p sur 6 est égal sinus h وحنا كنعرفو cos p sur 2 كتساوي الغاسين de 3 sur 2. cos p sur 2 est égal à racine de 3 sur 2 sinus p sur 6 ماشي p sur sinus p sur 6 est égal à 1 demi. هادو راه خصكم تكونوا زعما حافظين هاد لي زونغل حتى هما. دونك cos p sur 6 اللي هي la racine de 3 sur 2 plus cos h fois 1 demi est égal à racine de 3 sur 2 sinus h plus 1 demi cos h est égal à 1 sur 2 facteur la racine 3 sinus h plus cos h. alors دابا غنعوضو فين هي ليميت ديالنا. ها هي غنعوضو ليميت de h tend vers 0 de 1 moins الا ضربنا هاد دو حيت هنا يلا حسبنا حنا سينوس دو h plus p sur 6 يعني غنضربو في موان 2. الا ضربنا في موان 2 غتمشي هذيك دو مع بلاش انا نكتبها لكم هنا غتكون 2 فوا 1 sur 2 facteur 3 sinus h plus cos h sur h. دونك هنا غنشرو هاد دو باش خرج لينا ايكال ليميت دو h tend vers 0 غنشرو هاد موان 2 غتعطينا 1 غتمشي 2 مع 2 غتبقى لينا موان الغاسين دو 3 sinus h moins cos h. الوغ هنا كيبان لينا اننا قربنا لي ليميت اوزيال خصنا غير نفرقوا الكسر. دونك غنجيبو 1 موان كوس اش نجيبوها هنا غنقسمو الكسر ونجيبو هاد بلاش نعاودو هنا ليميت اش طون فيغ زيرو نعاودوها موان راسين دو 3 سينوس اش موان كوس اش سور اش. هنا غنقسمو الكسر ليميت دو اش طون فيغ زيرو هنا هاد موان الغاسين دو غنديرو بعدا 1 موان كوسينوس اش سور اش 1 موان كوس اش سور اش فوا بلوس لهنا موان racine de 3 sinus h sur h.
دونك هنايا هادي سينوس اش سور 10 ليميت ديال باينه ليميت ديال بلاتي ليميت دو اش طونفير 0 دو سينوس اش سور اش تيغالا 1. الوغ هادي صافي ولينا عارفين شحال كتساوي. غنضربو هاد 1 في موان غاسين دو 3 غتخرج لينا موان غاسين دو 3. دونك هادي غنمشيو نقلبو على ليميت ديالها هنا ليميت de h tend vers 0 de 1 moins cos h sur h. دونك هنايا غنحاولوا نحولوها ليميتيزيوال. دونك عندنا شنو خاصنا h او كاري 1 moins cos h sur h. دونك خاصنا h او كاري غنضربو في h او كاري ونقسمو على h غنضربو في h ونقسمو على h حيت هنا عندنا واحد h خاصنا h. دونك غنضربو في h ونقسمو على h est égal limite de h tend vers 0 de 1 moins cos h sur h au carré. هنا غنضربو هنا في h هي h ضرب فيها هنا حيت مبقاش ليا فين نضربها هنا. المهم هي هنا. دونك هنا شنو غاش عطينا هادي 1 moins cos h sur h au carré هي 1 demi. هادي راه 1 sur 2 يعني 1 demi. دونك وعندنا h tend vers 0 غاش عطينا 0 fois 1 demi اللي هي 0. Alors, limite de x, de h tend vers 0 de 1 moins racine de 3 sinus h moins cosinus h sur h est égal. هنا هادي قلنا كتساوي واحد كاينه واحد موان غاسين دو 3 غنضربو في موان غاسين دو 3 غتخرج لينا موان غاسين دو 3 بلاتي ديال موان غاسين دو 3 سينوس h sur h فوالا موان غاسين دو 3. دونك هنا هادي خرجت لينا موان غاسين دو 3 وهادي خرجت لينا 0. دونك الليميت غتكون كتساوي موان غاسين دو 3. الوغ ليميت ديال x tend vers p sur 6 de 1 moins ici فين هي 1 moins 2 sinus x sur x moins p sur 6 est égal moins racine de 3. ننتقلوا لليميت 3 limite de x tend vers p sur 2 de cosinus x sur x moins p. تاهي غنديرو نفس الميثود شونجمون دو فاريابل غنحاولوا نلقاو لا ليميت اوزيال باش نخرجوا هاد ليميت. دونك ليميت دو x tend vers p sur 2 de cos x sur x moins p sur 2. تاهي غنديرو شونجمون دو فاريابل فيما تشوفوا هاد x moins p sur 2 وهادي x tend vers p sur 2 ولا المهم x tend vers هاد الحاجه اللي كاينه هنا. دونك غديروا الشونجمون دو فاريابل باش تحولوها لواحد فاريابل كي طون فيغ 0. دونك اون بوز k égale à x moins p sur 2 x est égal هنا راه x est égal à k plus p sur 2. alors lorsque x tend vers p sur 2 هي ملي كيمشي x ل p sur 2 يعني x كيساوي p sur 2 تخرج لنا p sur 2 moins p sur 2 تيكالا 0 k tend vers 0. نعوضو هنا limite de x tend vers p sur 2 de cos x sur x moins p sur 2 est égal limite de k tend vers 0 de cosinus k plus p sur 2 sur k. هنايا يمكن لينا نستعملو هذاك سيركل تريغونوميتريك داكشي ديال كالكول تريغونوميتريك ديال 5. المهم اللي الا كنتي عاقل عليه يمكن لك تستعمل النيشان. ما كنتيش عاقل عليه كدير كوس ك بلس بي سور 2 ماشي بالضروره تكون بي سور 2 ولا بي سور 6 ولا المهم هنا راه عندنا واحد الغولاسيون كتقول لنا كوس ا بلس بي كتساوي كوس ا كوس بي فوا كوس بي موان هنا كاينه بلس غنديرو موان سينوس ا سينوس بي هي اللي غنستعملو هنايا.
اللي هي cos K fois cos P sur 2 moins sinus K fois sinus P sur 2 égal عندنا كوسينوس بي سور دو كتساوي زيرو، يعني هذا كامل غيمشي لزيرو، غتبقى لينا موان سينوس كا، و السينوس ديال بي سور دو هي ان فوا ان، دونك غتخرج لينا موان سينوس كا. غنمشيو نعوضو، عندنا ليميت دو اكس طونفيغ بي سور دو كوسينوس اكس سور اكس موان بي سور دو est égal limite de K tend vers 0. عندنا cos K plus P sur 2 est égal à moins sin K. يعني غتخرج لنا moins sinus K sur K. غتخرج لنا moins 1 حيت هادي الليميت usuelle كتساوي 1، دونك فوا moins 1 هي moins 1 فوا moins 1 هي moins 1 دونك égal à moins 1. Alors دابا ننتقلوا la limite 4. Limite de x tend vers p sur 4 de tangente x moins 1 sur x moins p sur 4. C'est un changement de variable. Limite de x tend vers p sur 4 tangente x moins 1 sur x moins p sur 4. On pose. Quand x est égal à x moins p sur 4. X est égal à x plus p sur 4. Le compte x tend vers p sur 4 implique gauche x tend vers 0. Alors, limite de x tend vers p sur 4, tangente x moins 1 sur x moins p sur 4 est égale limite de x tend vers 0 de tangente x plus p sur 4 moins 1 sur x. Non, tangente x plus p sur 4 est égal sinus x plus p sur 4 sur cosinus x plus p sur 4. نديرو même relation sinus x plus p sur 4 est égal sinus x cosinus p sur 4 plus cos x sinus p sur 4. عندنا cosinus ديال p sur 4 est égal à cosinus sinus p sur 4 اللي هي الرacine de 2 sur 2. donc sinus الرacine عندنا cosinus p cos p sur 4 est égal à la racine de 2 sur 2 est égal à sinus p sur 4 est égal à la racine de 2 sur 2. Alors, cos p sur 4 est égal à la racine de 2 sur 2 sinus x plus racine de 2 sur 2 cos x. دابا نحسبو cosinus x plus p sur 2. Cos x plus p sur 2 est égal cos x fois cos p sur 2 p sur 4 عفوا سمحوا لي هنا p sur 4 ماشي p sur 2 p sur 4 moins هنا الا كانت بلوس كنديرو هنا موان، ولا كان العكس كنديرو عاوتاني الا كانت هنا موان كنديرو هنا بلوس، ولا كانت بلوس كنديرو موان. moins cos p sur 4 sinus p sur 4 fois sinus x. نقلب الورقة هذه عامرة هنا عندنا cos p sur 4 كتساوي racine de 2 sur 2 ها هي، و sinus p sur 4 كتساوي racine de 2 sur 2. donc cos x plus p sur 4 est égal racine de 2 sur 2 cos x moins
à sin de 2 sur 2 sinus x. نمشيو دابا نعوضو limite de x tend vers 0 de شنو كاين maintenant sinus x plus p sur 4 sur cosinus x plus p sur 4 moins 1 لوتو. بعدا هنا راه هاد ليميت خصها تهبط شي شويه تجينيش مع هذا لوتو سور اكس. هنا هاد ليميت خصها تجي مع هاد ليميت دو اكس طون فيغ زيرو حيت هادي هي طونجونت موان 1 دونك عليك. دابا هادو عندنا سينوس اكس بلس بي سور 4 كتساوي الغاسين دو 2 نديرو ليميت دو اكس طون فيغ زيرو. عندنا غاسين دو 2 فاكتور نديرو هنا نعملو نوريكم واحد الكاس نعملو غاسين دو 2 سور 2 دونك هاد اكس نطلع شويه لهنا. عندنا كتساوي غاسين دو 2 سينوس اكس بلس كوسينوس اكس. هنا عندنا كوس اكس بلس بي سور 4 ها هي هنايا كتساوي راسين دو 2 سور 2 فاكتور كوس اكس موان سينوس اكس موان 1 سور اكس. اش ماشي الراسين دو 2 سور 2 هي غتمشي هنا ليميت دو اكس طون فيغ 0 de sinus x plus cos x sur cos x moins sin x moins 1 لوتو sur x. دونك هنايا غنوحدو المقام للفوق غنوحدو المقام هنايا غتخرج لينا ليميت دو x طون فيغ 0 x غتخرج لينا هنايا sinus x plus cos x moins cos x plus sin x. هنا وحدنا المقام للسينوس x plus cos x sur cos x moins sinus x moins 1 وحدنا لهم المقام تخرج لنا cos x moins sin x. دونك هنايا غتمشي الكوس مع الكوس غتبقى لينا 2 sinus x تيغال ليميت دو x tend vers 0 de 2 sinus x sur cos x moins sin x sur x est égal limite de x tend vers 0 نعاودوها هنايا de 2 sinus x 2 sinus x sur cos x moins sin x sur x. دونك هنايا هاد cos x moins sin x غتهبط للمقام غتولي ليميت دو x tend vers 0 de 2 sinus x sur x fois cos x moins sin x est égal. هنا عندنا sinus x sur x هي la limite usuelle اللي هي 1 donc limite de x tend vers 0 de 2 fois sinus x sur x fois 1 sur cos x moins sin x. donc هذه limite usuelle اللي هي 1 وهنا 1 sur cos x moins sin x. عندنا sin x هي 0 sin 0 هي 0 والسين كوس 0 هي 1 دونك غتخرج لينا 1 sur 1 fois 1 fois 2 غتخرج لينا 2 fois 1 fois 1 غتخرج لينا 2. ننتقلوا لإكزرسيس 6 étudier selon valeur du paramètre réel m les limites suivantes. Première limite limite de x tend vers plus l'infini de la racine de x au carré plus x plus 1 plus m de x. Donc نبداو بالبروميير ليميت exercice 6 limite de x tend vers plus l'infini
racine de x au carré plus x plus 1 plus m de x. Donc, next, nous déroulons l'étude des limites suivant les valeurs de m. Donc, on déroule notre limite de x tend vers plus l'infini, x au carré, facteur 1 plus 1 sur x, هنا غير عملنا plus 1 sur x au carré, plus m de x. دونك من هنا باش يبان لينا زعما كيفاش غنيتوديو la limite suivant les valeurs de m. Donc نديرو limite de x tend vers plus l'infini, x تخرج لينا x au carré غتخرج من racine غتولي x 1 plus 1 sur x plus 1 sur x au carré plus m de x. Non, égale limite de x tend vers plus l'infini de x facteur 1 plus 1 sur x plus 1 sur x au carré plus n. Donc هنايا ملي غنبغيو نخرجو لا ليميت غنلقاو plus l'infini fois 1 plus m. هنا غنديرو disjonction دي كا. دونك على حساب هاد m. دونك هاد m غنلقاو إلا كانت m كتساوي moins 1 تخرج لنا 0 fois plus l'infini. دونك forme indéterminé. وإلا كانت m كبر من moins 1 اش خرج لينا 1 كبر من moins 1 اش خرج لينا 1 موان شي حاجه كبر من موازان غيخرج لينا بلوس لانفيني. الا كانت صغر من موازان راه يخرج لينا مو لانفيني حيت هذا غيكون نيجاتيف. دابا انا نشرح لكم سي ام ايكال موازان هنايا شنو غيخرج لينا؟ يخرج لينا زيرو غتكون فورم انديتيرميني. هنا هذه غتخرج لينا بلوس لانفيني فوا ان موازان هي زيرو هي فورم انديتيرميني. دونك غنمشيو نديرو الكا ديال ام كتساوي موازان. نرجعو لليميت الاولى غنديرو ليميت دو اكس تنفير بلس لانفيني دو راسين دو اكس او كاري بلس اكس بلس 1 موان اكس ايكال ليميت دو اكس تنفير بلس لانفيني. دونك هنا الا عوضنا شنو غتعطينا بلس لانفيني بلس لانفيني بلس لانفيني وهاد الراسين كامل بلس لانفيني moins x est tend vers plus l'infini. Donc غتعطينا plus l'infini moins l'infini هي فورم انديتيرميني. دونك نحاولوا نضربوا في المرافق باش نتخلصوا من الفورم انديتيرميني. دونك نضربوا في المرافق x au carré plus x plus 1 moins x fois x au carré plus x plus 1 plus x sur la racine de x au carré plus x plus 1 plus x est égal limite de x tend vers plus l'infini. هنا متطابقة هامة. دونك غتعطينا الرacine de x au carré plus x plus 1 du au carré moins x au carré sur x au carré plus x plus 1 plus x est égal limite de x tend vers plus l'infini. Non, x au carré plus x plus 1 moins x au carré. Non, هذه الرacine ديال x au carré plus x plus 1 راهي x au carré plus x plus 1 moins x au carré sur x au carré plus x plus 1 plus x. غتمشي x au carré مع x au carré égale limite de x tend vers plus l'infini de x plus 1 sur la racine de x au carré plus x plus 1 plus x. donc هنايا غنعملو في الرacine غنعملو ب x au carré. donc est égal limite de x tend vers plus l'infini de x plus 1 sur نعملو داخل الرacine ب x au carré 1 plus 1 sur x plus 1 sur x au carré plus x
égale limite de x tend vers plus l'infini de x plus 1 sur la racine de x au carré هي x fois la racine de 1 plus 1 sur x plus 1 sur x au carré plus x. هنا نعملو عاوتاني غنعملو ب x اش خرج لينا limite de x tend vers plus l'infini de x plus 1 sur x facteur 1 plus 1 sur x plus 1 sur x au carré plus x plus 1. غنحاولوا نعملوا حتى الفوق باش تخرج لي باش تمشي x مع x. دونك غنعملوا في البسط ب x limite de x tend vers plus l'infini de x facteur 1 plus 1 sur x facteur 1 plus 1 sur x plus 1 sur x au carré plus 1. donc غتمشي x مع x غتخرج لينا 1 plus 1 sur x هنا x tend vers plus l'infini donc هادي غتمشي للزيرو قلنا x tend vers plus l'infini هادي تاهي غتمشي للزيرو هادي غتمشي للزيرو دونك غتخرج لينا 1 sur 1 plus 1 اللي هي 1 sur 2. دونك دابا غنتقلو للدوزيام كا. بروميير كا درنا سي ام ايتيغال ا موان 1 من بعد خرجت لينا فورما ديتيرميني ضربنا في المرافق ومن بعد عملنا ولقينا ان دومي. دونك الدوزيام كا غنشوفو سي ام سوبيريور ستريكتومون ا موان 1 سي ام supérieur strictement moins 1. Donc, عندنا m supérieur strictement moins 1 implique حيت هنا عندنا 1 plus m يعني غنشوفو plus l'infini fois 1 plus m. إلا كان هاد العدد نيجاتيف غتعطينا moins l'infini كان بوزيتيف غتعطينا plus l'infini. دونك غنأثرو دابا 1 plus m. دونك عندنا m supérieur strictement moins 1 m plus 1 supérieur strictement 0. دونك limite هاد limite de x tend vers plus l'infini de x facteur racine de 1 plus 1 sur x plus 1 sur x au carré plus m égale. donc هنايا عندنا plus l'infini هادي غتمشي ل 0 1 sur x est égal à 0 1 sur x au carré 0. donc le racine de 1 plus m le racine de 1 هو 1 plus m. donc دابا غنشوفوا هذا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك عندنا هنا m plus 1 supérieur strictement 0 donc positif. donc plus l'infini fois واحد العدد positif هو plus l'infini. دابا درنا دوزيام كا غنتقلوا للتروازيام كا سي m inférieur à moins 1 strictement. donc عندنا m inférieur à moins 1 implique 1 plus m inférieur à 0 donc négatif. هذا négatif. alors limite de x tend vers plus l'infini de x facteur racine de 1 plus 1 sur x plus 1 sur x au carré plus m est égal. donc عندنا هذا plus l'infini positif. donc la racine de 1 égale à 1 plus m. donc حيت هذه غتمشي ل 0 هذه 0 donc 1 plus m عندنا négatif. donc plus l'infini fois واحد nombre négatif donc égal à moins l'infini. alors égal à moins l'infini. هنايا donc درنا le premier cas لقينا un demi deuxième cas plus l'infini troisième cas moins l'infini. donc d'abord غنديرو limite du x tend vers plus l'infini de la racine de x au carré plus x plus 1 plus m de x est égal. donc les trois cas est égal à 1 demi c'est m est égal à moins 1 égal à plus l'infini c'est m est égal c'est m plus l'infini c'est m supérieur strictement à moins 1 strictement à moins 1 et moins l'infini c'est m inférieur strictement à moins 1. donc هادو هما les trois cas اللي كاينين هادو هما les trois cas اللي كاينين ديال m.
الوغ نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هادشي اللي درنا اليوم. دونك غنوقفوا هنايا باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف، ونتمنى انكم تدعمونا وتشتركوا في القناه باش يوصلكم اي جديد، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله يا ربي.